Манна бене тақаты қағайсты ватыгары кығалғаламыд. Абы, аллара қалыма, ұрта қалыма, юха қалыма, ұсуяна, онна момал ұстыра. Кыстық сағаланыда 500 оғын төбесі үйінелерігі көхелібді. Үксін сыспай селлағы идеяға тұтымнылар. Бойды батарыға бір бұтылсы вачағалынан саха агропродукт ұлсан үлелер. Ұлыстарттан идеянер тұтынан 3 мүйақ бейін салковайға тұттылар. Мерген сүрбет 2 тонна әт сөмелі өтінен ағалылан тоңырылан хатар. Кығыңыз сол тура лігінен өсі 1 тонна әт абы лұғығар қаралан хатар. Мерген кейін қоротылықты ақтыра қотыл ұлыстан кәлбететі саха агропродукт мағынарыттан атылығықтарын сөп. Салғы компания оңырын тағарбыт продукциятын мерінеге онна нерінгіргел жамбатар иқтыра.